bainan 20 kurun 21. Ado gainan marusua pitinyo banyak di saku. Mula kapala tujuh bininyo sapang ke cucu. Kok salero ndak memantang tabiat dari anak muda. Cucu lah salili pinggang kaman cari bini juo. Gai hari lah patang kada ke pintu pusaro. Bainan 20 kurun 21. Ado gainan marusua pitinyo banyak di saku. Mula kapala tujuh bininyo sapang ke cucu.
Rumah gadong batingke, otot sedan nyoba kile-kile. Tapi awak ndak ajan, jo urang gaik salero tajam. Iyo awak ndak ajan, yo awak ndak ajan. Nyoba simpanan, anak nyoba kececeran. Awak ndak ajan, awak ndak ajan. Dia pitih nyobanya, dialah inyuk kayu Bang Linda. Rumah gadong batingke, otot sedan nyoba kile-kile. Tapi awak ndak ajan, jo urang gaik salero tajam. Iyo awak ndak ajan, yo awak ndak ajan. Nyoba simpanan, anak nyoba kececeran. Awak ndak ajan, awak ndak ajan. Dia pitih nyobanya, dialah inyuk kayu Bang Linda. Rumah gadong batingke, otot sedan nyoba kile-kile. Tapi awak ndak ajan, jo urang gaik salero tajam. Iyo awak ndak ajan, yo awak ndak ajan. Nyoba